សូមចម្រើនពរញោមញាតិពុទ្ធបរិស័ទបងប្អូនជនរួមជាតិខ្មែរជាហូហែទាំងនៅក្នុងប្រទេសខ្មែរក៏ដូចជានៅក្រៅប្រទេសនានាផងដែរទូទាំងពិភពលោកអង្គខ្ញុំប្រកាសនាថ្មភាពលួនសុវត្តសូមសម្ដែងថ្លៃអំណរអគុណជូនបុណ្យកុសលបានដល់ โยมอุบาสิกาเฮงหอยเคงโยมอุบาสิกาเฮงหอยเคงพร้อมตั้งกูนเจ้ารวนเอาติกรองโบชมวัดทันชัดประเทศอาลมวังได้โยมเมียนเจ็ดสะอาดโพพองบานเลียบบองในมัชฌะระยะทัวคือสิกใดกำนันสวัสดิ์สวานขนมคันสำบาน ให้บ้านบริจาในไตยเตียนในการเมียนนะดอยโถการเมียนดอยบ่นบ้านเมาดอยบ่นให้กับโยมสำซ้อมในทางวิการทนเทียนในครูนเมียนครูนบ้านดอยบ่นดอยโถนกก็โยกตัดเฟอร์บ่นดอยจะก้นละอประไปเตียงบ่น ก่อสร้างจะได้เพลย์ทนอลแต่งบอลก่อสร้างเตี๊ยขมายช่วยขมายจะโฮไฮบอลก่อสร้างกดสลาก่อสร้างประปตรุกโอ้ใจอำนาจเตียนปอดจิมโนช่วยจิเลกนาโมโนสะทัวเซ็งเซ็งโอ้ให้ขนมนกคือตามระยะองขยมประการนาธรรมเพียบลุนสวัสดิ์เงียนโยเมียนจัดลอสะอาดสังวาสขนมกาเฟอร์บอล ประดอยจำนวนช่วยจิเลกนาโมโนสะทัวขมายช่วยขมายโอ้จังอากรพองได้โยมอุบาสิกาเฮงหอยเข็งทั้งไงนี้คือใบธนูปีปวนมาไพให้โยมใส่บานพญาในทวิกาเจียสเทียจิรัตลาดอกไทรทลาห้าสับดอลลาร์คือช่วย บองจะโดนมวยอัตมาเพียบลูนสวัสดิ์คือบองพาดโอ้บองพาดคือมัดพาดโอ้ให้กวดก็เมียนเจ็ดรอสะอาดได้บองพาดกัดบูตนาอัตมาบูชิมวยขณีก็ปนกัดสักแต่เวงก็ไกรกรอควักขาดโอ้รัวนายตูลร่นนะปีกโตมกับซอด ดำตะลงดำสกูดำตำนำกะสกรรมเซมเซ็งกรวนแต่มาจิ้นเจียมชีวิตรั้วตามใบทอมเชียรรั้วตามใบไกรกรอกรมสอดอดเคลียนเจียงตังหายดาวอังขยมประกาศนาธรรมเพียบลุนสวัสดิ์ได้คัดคอมสังวาสโจรูมนะก่อสร้างกาเปียสังคมเชียรศาสนาตักใดไปปรักษาในขนมประเทศกัมพูชี โอ้ให้ช่วยนะฮะเนี่ยไกรกรอเนี่ยจิตราอ้นในใจขนมนกคือกรมครูซาบองปอนครูนไอ้คือมันได้บานช่วยเต๋อโอ้ให้ดอเลยนี่คือเยื่อบานช่วยตีมุ้ยคือบานช่วยบ่งพาดนกคือตามระยะการเปลี่ยวเนียวสไวน์เราจมนุยมโนสะทัวขมายช่วยขมายเยื่อก็บานช่วยเกิดพอดปีกลัวฮานิภัยใน ตกเศร้ากระดกภัยในเพียบไกรกรอฟักขาดโดยขมียนเตี้ยขมียนเสร็จลมนายทานรวนนายสามร้มไอเยื่อกับบานก่อสร้างเตี้ยจูนกวดโป่พลาดโดจีวัดกวดในรวนนายกับซอดนั่นเลยใดสายกับใบตัวร้นมาเนื้อขนมภูมิเวงในขนมภูมิพเนธให้กับเธอเตี้ยขมายจูนขมายจูนกวดโป่ปีละเวงนะ ไอ้กวดก็รวนเอาแต่เองเขมียนกวนเขมียนปปวนเขมียนโกนไอเตจิรัมโปอะไรนี่คือโยมอบาสิกาเฮงหอยเข็งกวดบานบริจาทวิกาจำนวนห้าสับดอลลาร์ดอลเชียจำนวนจูจิเลกนาโมโนสะทัวขมายจูขมายจูนบองพาดโปได้จีบองจะโดนมวยอัตมาเพียบลูนสวัสดิ์บองการได้ไกรกรอกว่าขาด
bố hay khăn ông nốt buôn rồi đô la tết bố buôn rồi đô la tết có chia sẻ thế chỉ đặt lá bình nhớ mô ba sẽ ca hình hồi khến bồm tầng côn chia ưu rôn nơi để con bố chôm vật thân chát bảo tế à là món nhôm có liếc bóng chùi nè hà bà đòi chùm nối chùi đòi khó mùi bà đòi hạt mà phía bóng cá cứ tất luôn văn ổn tất văn rồi còn tất luôn văn để cần camera cầm thọt bon song cả tiền bon cả thân bon co sang cọt sả la phơi thon co sang tiệc khmai chui khmai nâng cao bắt đòi chìm núi chui chỉ lệ cả nạn monosato đòi nẹt cây cò nẹt rồng cua cua tập chìm luôn xin xin chỉ đàn bồm chẳng ai nhiều miền sạt thiệp buôn rồi đờ la ôp thòm tươi nè chui tươi từ đòn khmui pro hạt mà phết đại cây cò phạt hạt hay còn chìm bẹ bồng nồi tận nề kia nhận nhôm đăng sập ấy nơi khnông bờ tây cam bờ chía nẹt khla khơi thơ tiệt thông tiệt thọ tiệt cứ bương tay thà tiệt từng oan nứng thơ đòi trộm sầm bát khôn từng sóng cứ mần mèn tỉ bẹ khla cứ chơi bồng nồi tận nề kia chạy bầm nò tận nia kia mọc thơ tiệc chạy bầm nò tận nia kia mọc tinh lan mọc bạc cát mọc lợp bo tinh mật tô tinh ai chẳng ai nhận nhổm tinh đầy thli ai sập cột bầu hay pe khắc cổ vươn cổ chỉ mùi nắng bầm nò na lợp bo tận nia kia nẹt khắc cổ trời kỳ rập ô dục đầy thli tiệc sầm bay trộm sầm bạt từ vấn đầy xác miến lưới song bầm nò tận nia kia chỉ rằng tổ chẳng là khu môi ở thơm mà nó có chữ biệt bầm nò là tình yêu kia đáy khăn ông ca tình một tàu một cương bằng rụng đua chỉ dù chẳng nằm mà hai ơi chỉ đoàn bố hai có nợ xoa là bầm án chỉ buồn rồi đồ la tết cứ rụi rửa được chẳng là nhiều mô ba sẽ ca hình hồi khánh quật của mình sẽ thế chẳng chú chẳng bằng bắt đạch bộ rồi đời ca là cầu Việt ní nhiệt nhôm đang sạp hơi cứ xe tật cách liệu cho bạc chùm nốn nó là thịt cho đoàn phố là hốt đó nè ruột ở thọc thọc nè ruột mà tôi đục có bí ba nâng rô bạc chìm nâu chiều nè rô xì thông của khá thông nè rô xì tôi tách của khá tôi tách ta tạm nốt đời xa đời cá Covid nó phóng hay đời xa xây tật cách này bà tê cam bà chia dưỡng nó viên đầm la cá mình là ồ phồng bộ hai nét có chia sẻ thi là bò rửa sạch sát đại nhiều mà liệt bằng nè vì ca sản xăm được thuần thiền bậc kết vì nhóm mình men chỉ niệm miền để nhiều một ba sẽ ca hình hơi khê nó quạt mình men chỉ niệm miền được thuần thiền chỉ ốc nhà mà hà sẽ thầy ấy cứ ọt tê chỉ đàn phố cứ sản xăm được thuần để ban mọc được thua cát lang được thua tọt tọt tách tách bạch chỉnh chèm khôn khla chỉnh chèm côn bạch bà côn sọc nế vi ọt dương của bạn chèm với ta dụ đọc bằng bay láng cái chèm chèm khôn kê chỉ đàn bộ chẳng chỉ tu tới côn nơi krai bà tế cư mình đôi côn nơi sọc khám ai tế côn nơi sọc khám ai bê khla ai mai ơi chèm mai lăng miên bà buôn miên côn nơi cả nơi ta ai mai ơi chèm tầng côn tầng bà buôn tầng côn nơi tầng chèo đề tịt của miền đài bọn đặc côn nà nơi sọc bà tê bà chia thập bà tay xe rây bà tê kê rê chìm ra ní cứ ọt tê cứ tu nà tì mà đai bốc chân chìm côn bà nà trà mà dụ đọc bầm bay ní cứ nơi khăn ông bần tốc cổ xà chạp với đọc bầm bay láng cứ lên nơi khăn ông bần tốc cổ xà hơi côn khá cứ kê miên ca nghe kê miên mộc lạ bò kê miên cu sở có kê tà nơi xên xên bò chẳng ai nhớ mặt bị ba nâng chèm côn tề nở sọc cài nề hay côn bề khla của ót chèm mai ở vinh đài cứ râu cứ miền prạ khai riêng riêng luôn chẳng nè còn là tua giang ná chấm buộc côn bây giờ như vậy bị côn cắt từ nhú cứ trời ta kết cứu đằng côn tọp côn sòng côn tôi bây chỉ mà đai nhập tục mình chẳng ba nào vậy bị côn cái đó tại côn đại khát cứ trời ta sầm vát chun nó bay tật nông chấm nay sầm lệ bổng bịa năm sầm cơ thạ bị ca chun đỏ cuột tôi bây giờ khơi quật miên hay cả đau gì nè cắt miên prạ khai quật hay cả đau có chia sầm đan chật rồi bỏ côn cứ mình trời bằng người cần tao thì của bề khác côn chun mà đai nhập tục
na mà rồi pì rồi đồ là nó mới đai bốc mình hiên tầng chai tiệt côn mình hiên tầng chai tên lùi nó cần xóm tốc ai côn vĩnh có miền đại này nếu sống đa này chết tập chết ở bằng mà đai dập bốc của con tay mà đai dập bốc sẽ bài chết rệch ổ na rệch riêng nè bê được khơi côn chết đăng côn na chết tọp côn chết xong côn mà đai dập bốc bài nổ chết đoàn bồn chẳng ai nhô mà ba sẽ ca hên hồi khê nó có đôi khí nè côn chào gọt thông thông hòa hỏi được chứ nè gọt xóm bạc hai gọt bàn màu nó cứ tục xâm rạp tình bài tật nông chùm này khuôn ai nó cứ tích tốt để gọt ở hiện hộp bà dương dây tất tha ta bật ta biết nè nông ca chùm nai chai về khuôn ai nhà hình xóm lùi tầng hòa nó xâm rạp chúi tư sọc không ai thơ bẩn thơ tiền nhân nhộm đo chuôn cây cro chuôn rong cua cơ ma cầm bia sợi dây mây mai chuôn cha chỉ ria bộ đôi khăn ngọc ca nấy cứ nhộm chìm nai sợi rọc tới buồn rối hà sập đồ lá thằng ngày bay thân ú bị buồn mà phai nè tôi buồn rối sầm rạp chui đọc mùi tham ăn tật vằn nắng ấy nằm bay chui bằng đạch tận nia kia để khăn nia chạy bổng nò tận nia kia khăn ông ca tình mà tô bằng rụm lúa nâng chỉ đàn phố bộ hệ rương ca chạy lùi tình nia kia khăn ông ca tình xăm bà rịa pra nia nia nó có dương trời tập bà giặt đài nhìn nhốm nè khá ta chạy lùi tình nia kia vô mà tình tu ra sạp vô mà tình là bỏ ạch bà giao nè bì miên bà giao chứ bì hư hà ấy bà nà hư hà cho bịa kìa nè bố ạch lô tê chỉ đàn phố sọc chạy ruột nơi phiếp cây cỏ nè, ôi ta miền co chỗ chân nắng bàn ấy còn ôi ta hư hà ta chỉ bịa kề nắng hư hà miền lan hư hà miền mật tô hư hà miền tù rồi sập ta nớp bắn tam bất lui chỉ bịa kề vót lò tỉ ai khla hư hà miền tiệt thông ta nôm cuốc có con tay ta chỉ bịa lui bằng rồi luo ta nia kề được chưa nấy ta cà na ở miền lui bằng cà prạ ở kế cứ cái ai ở đập ốt đầy thầy tia sẵn bài tờ vinh nó chỉ đoàn bộ chẳng bà dương cháy dương cháy mà rô xì thơ đàm tuần thơ mục ở bò nâng về là ồ nó chỉ đoàn bộ của dương cháy máu bên cháy mà hư hà nó cháy lùi tờ nê kia máu bà cát mục ở bò máu bà cát cà nghì rồi chẳng biết bàn chìm nồn bàn chìm đánh hay dương bòn tờ vinh nhà nâng về là ồ tại công chạy lùi từ nia kia máu hư hà nè cứ bây giờ tập phân nè chỉ đoàn phố là người ai khám mô giờ thamà nó cứ men chạy mà hư hà tới đời xa đặc nì với ọt miền một tàu chi đoàn phố ọt miền một tàu chi còn thơ sài thơ dùm ca từ nào mà na sẽ mai giờ lời nâng tiết từ lươn là hát màu là hát cứ đời xa miền một tàu ai bây giờ chi quán cret crot cret crot nung thai na bon dol srai po chang a vi chua jeung dae na ko pon tae tam samattapheap jeung kom aoy te khchai ke yok mau teing neh teing noh dao chpiak ke chraen da jeung leuh pi samattapheap da jeung aich bong ban a nung vi kruoh thnak na chran po bộ chẳng ơ con ná hà nhu mô ba sẽ ca hên hồi khến để nhu bàn bò đi chạc thay vì ca thuần thiên để khuôn miến khuôn bán để ca tới chỉ bòn cứ bòn khám ai chùi khám ai cứ bòn mô nô sật thố cứ bòn phở tiến bòn sang cả hạ tiền ai ca thuần bòn nế chỉ hạt nằm mọc nơi sẽ đầy sọc nhìn nhu bàn ca nà dương ai sọc đòi nẹ đợt tấy cứ đồ mê bàn sọc nó mà khuôn dương vinh ô sô khá sá tía ta mê thiêu với sô kháng sáo ở thế kia chạm tế ô hay tiền nắng tiện tiện tế tiền nắng ở bò nhắng bò vượt thẻ tế cứ bón rồi mê anh chìm ra ấn đó niệm đại thớ tiền ô chẳng vì cát miền này chết trê o chết sá bài rách rê chết chết thla nó bê là dương bán bò để cha nơi tây giờ tiêm để khôn miên khôn bán thứ tây chỉ tiêm thứ tây chỉ bòn nằng chỉ đàn phố hay ăn xong tiêm ăn xong bòn nít cao chiết na na rồi mai miên trộp sầm bát chỉ đàn phố miên trộp sầm bát chỉ đàn miên nhiệt mật chỉ đàn phố hay tây na mà na rồi mai cái xoa cung cái rịa tiện cái rông tung cái
kê rộp an, nâng râm anh miên sẽ kê đầy sọc bố khăn ông bạch chế bọn rư cơ sọt sẽ kê đầy sọc khăn ông bạch rà lô hay là hốt đó bàn là cao tê và đà khăn ông tê vẹo bà rây sán đầy xa an là xong để dương bán phở tiến nế anh chế đoàn bố bố hay chẳng à kai bì nâng có nhôm ban cho rôm chỉ hô hai cơ lông mà hơi đôi chỉ ca co sáng lời thân nó khmai chùi khmai ca chiêu đây đầm bay co sáng xả lá bấn khmai chùi khmai nở phùm phânệt ai khăn nô phong đái cư à lấy công phong tay tầm nà ca hô hai khăn nông ca chạc đầy cru cổ hôm kra lơ lời khmai chùi khmai xài tì buồn đại vật chân lông cắt vì thân nó khăn nông tư thân nó kra tập tầng phùm chăng à ព្រោះផ្លូវវាមានផ្លូវបដោយ២ផ្លូវថ្នល់ខ្នងផ្លូវថ្នល់ក្រៅបដោយគ្នាដល់ផ្លូវខ្មែរជួយខ្មែរយើងគឺកាត់ទៅតឹងយើកាត់ទៅតឹងអញ្ចឹងអ្នកថ្នល់ក្រៅអាចមកថ្នល់ខ្នងតាមផ្លូវកាត់យើងហ្នឹងផ្លូវខ្មែរជួយខ្មែរយើងហ្នឹងអត់អាចទៅផ្លូវបដោយទេទៅផ្លូវបដោយវាវងឆ្ងាយណាញាតិញោមបើទៅផ្លូវកាត់ទៅផ្លូវទៅតឹងវាលឿនអញ្ចឹងផ្លូវនោះសំខាន់ណាស់សម្រាប់ ពជាពរដ្ឋធ្វើដំណើរទាំងថ្ងៃទាំងយប់ណាឆ្លងកាត់ពីថ្នល់ក្នុងទៅថ្នល់ក្រៅហើយនឹងធ្វើដំណើរឆ្លងកាត់ទៅដល់កំពង់ទឹកកំពង់ទឹកស្ទឹងជាក្រែងជាកន្លែងដូចកំពង់ផែសម្រាប់មុជទឹកដងទឹករែកទឹកប្រើប្រាស់ទឹកណាឲ្យទឹកគោទឹកកបីអញ្ចឹងកន្លងមកគឺវាមិនមែនជាផ្លូវលំមិនមែនជាផ្លូវគ្រូកហមទេវាជាផ្លូវនេះ លិចក្បាលបាត់ចរន្តពោក្លុកជ្រឹងណាក្លុកជ្រឹងពោវាមិនមែនទៅជាផ្លូវអនុវត្តទៅជាបលាយទៅជាអូតែក្រោយមកគឺយើងបានចាក់ដីសពោដាក់ខ្ពួររួចជាប់សពគ្រប់ឥឡូវនេះយើងត្រូវបន្តចាក់គ្រួកហមហើយដីគ្រួកហមគឺក្នុង 1 ឡានសំញ្ញញោមចូលបន់ចាក់ដីគ្រូកហមកសាងផ្លូវខ្មែរជួយខ្មែរហើយក៏ផ្លូវនេះវាជួយអ្នកដែលរស់នៅជាប់មាត់ស្ទឹងប្រជាពលរដ្ឋដែលរស់នៅជាប់មាត់ស្ទឹងដែលគ្មានផ្លូវដើរណាគ្មានផ្លូវដើរនឹងទេនោះឥឡូវនឹងមានផ្លូវដើរហើយនេះហើយគេហៅថាខ្មែរចេះជួយខ្មែរនោះច្រើនពូនឹងហើយអញ្ចឹងឲ្យរស់ទាំងអស់គ្នាឲ្យសុខទាំងអស់គ្នាឲ្យមានផ្លូវដើរទាំងអស់គ្នាកុំឲ្យទៅហា ไอ้จอมบุญดอกมาไพครูซาน้องดาวตามนาบ่เตียในมัดสตึงเนาะไปดารกกรามเตียเกไปดาพลอหละบองเตียเกกิเจទៅกิโรคเรื่องទៅนายไปคลักก็มีอัญจังได้นะฆ่าหมายยืนนะญาติโยมกบาลนาสอกนั้นอัจเจช่วยนี่เด้ปู่นั่นล่ะคือพลุนี่เวสําคัญจังการถือบุญถือเตียนได้การมีโดยการก่อสร้างพลุนี่คือเนื้อมนุษย์สิกได้สักเนื้อมนุษย์สิกได้จำรานเนื้อมก បានបំទាំងយប់ទាំងថ្ងៃច្រើនពោហើយក្នុងនោះផងដែរគឺដំណើរការហូហែក្នុងការកសាងផ្ទះខ្មែរជួយខ្មែរផ្ទះខ្មែរជួយខ្មែរដូចផ្ទះបងផាតនេះក៏យើងកសាងជូនគាត់ពីរល្វែងផ្ទះអ្នកស្រីវិនពីរល្វែងផ្ទះអ្នកស្រីយីសវីពីរល្វែង ផ្ទះនៅស្រីយីសវងពីរល្វែងញោមឃើញសត្វផ្ទះខ្មែរជួយខ្មែរដល់ឥឡូវនេះផ្ទះដែលកំពុងតែដំណើរការកសាងក្នុងពេលបច្ចុប្បន្ននេះគឺផ្ទះបងប្រុសអាត្មាភាពបង្កើតគឺបងប្រុសលួនវិញដែលគាត់ជាគ្រួសារកសិករក្រីក្រឲ្យរងគ្រោះព្រោះអំពើហិង្សាការបាញ់ប្រហារក្នុងចំនួនដីធ្លីញោមញីដោយអំពើអយុត្តិធម៌ធ្វើឲ្យគាត់រងរបួសពិការដោយ គ្រប់កំភ្លើងសមត្ថកិច្ចមន្ត្រីរាជការបាញ់ប្រហារក្នុងចំនួនដីធ្លីអញ្ចឹងយើងមិនអាចទៀមទាការពារយុទ្ធធម៌ដីធ្លីបានទៀមទាយុទ្ធធម៌ណាក្នុងកិច្ចការពារសិទ្ធិមនុស្សបានដូច្នេះហើយមានតែយើងត្រឹមតែជួយផ្ដល់ជាជំនួយលក្ខណៈមនុស្សធម៌នឹងឯងច្រើនពោអញ្ចឹងអាត្មា ក៏បានជួយជាហូហែខ្មែរជួយខ្មែរឥឡូវនេះគឺកសាងផ្ទះជូនបងនោះគឺ 90% ជាថវិកាអាត្មាភាពផ្ទាល់
ai đọc phía rồi tiếp cứ chia chùm núi rồi bỏ nhiệt nhôm bột thập bò sát sạp bò rớt chuốn rùm chiệt khả ai chỉ hô hái nhiều một bà sẽ ca hên hồi khê ní có bàn chui nó khăn ông tiệt bòn vành thầm án ấy chùm nôn mà bướng pram rối đồ lá cả ló mà rùi mà hời khăn ông ca đặt cái bường bọi lờ nó cứ sạch tờ bà chai của tầng hói một bướng đồ lá cái bường nốt ai nâng chùm này xên xên tiếp pram rối đồ lá sẽ rộp tới một bướng pram rối đồ lá ai bà tiệt nốt phơ chết rùi rửa lá nhận nhóm của bông rịp chóm chạc chả đào thầm ổ hay bật tựa tới đặt bằng úi đặt thúy cứ rồi rửa là hời tại nơi lái cứ nơi tật khoa khát chứ ra ơn bộ tiền này chùm này chứ ra ơn nhận nhốm bộ hai ca thơ bôn co sang tiền khám ai chúi khám ai còn nương mà nơi xích đầy sốc nương mà nơi xích đầy chùm ra nương mà nơi an xoắn bốn tiền giúp tiền thang ấy sốc tiền giúp tiền thang ấy chùm ra ơn tiền giúp tiền thang ấy phổng đời cứ chi an xoắn tí xì na xà nạ tiền chứ ra ơn bộ hai khăn nốt cứ đầm lai cà co sang cốt nâng sả la khăn ông tìa ràm vật sả lãnh không chỉ kháy sọc chỉ kháy thay xìm riếp đạt mà phiếp đọc nương co sang ở hạt dịa cà chỉ bay chứ nằm cả lòng tớ ở lấy cứ nơi tái bọn tó thơ chiên cực bông tế bật các bạch sả rái cực bông tế đặt và căn đáy trường tín hay nâng nơi bật cà rô chung vinh tít đạt thuê đạt bằng úi đạt các bà nít cứ dưỡng chặt tốc thả rùi chứ ràng bồ tại nơi khóa khát chứ ràng nà nhận nhóm xong mà cho rù mà bẩn rù hà krai bì ca chùm nai tờ xong bà rịa xâm nón nà ạch đai bồ mọc sách nà xênh xênh cứ dưỡng chùm nai thay chiếng nà nhận nhóm thay chiếng cứ khăn ông cả lạc khai cứ ở chỗ phải bì buồn đồ là nà nhận nhóm cả lạc khai chứ mà khai ở chỗ phải chết buồn buồn đồ là chứ ràng bồ nít này thay chiếng á chỉ đàn tổ được chân hai bàn dương ngày chấm nai chỉ đàn nát khăn ông để dẹp cả bay chân nằm cả lòng bảo nít cứ đầm nai cả co sang cột sả làm nó cứ còn là chấm nai từ xong bờ rịa xên xên nó hoặc tuông phải chỉ chiếng đọt mờn là hời chỉ đàn tổ tại nơi lái mình tên rồi rửa tê được chân xong nhận nhóm khát khoa mê rế tiếng dương tầng kế thơ tạm bờ bón thơ tạm bờ lõ smò xò ná nông sản cung chiết nhận nhóm cứ smart so smart trang nè chìm bùa chiết sa sơn tắc đầy prai praksa manosat đầy na nực nông bát tây cam bát chiết dướng cứ dướng rúm khné thay ra xá cà pí ở ban cuồng vuông hay nông nốt cứ cà thơ bon ao tiền rẽ xa xa chìm ran mê ta phi và niệm sinh sinh cứ dướng từng hoặc khné trơ tại phở cứ miên tay em bơ lo đời cai đời vị cha đời chết tế chỉ hạt nơ máu nấu sẽ đời sóc sẽ đời chìm ra ơn tay bơ dương thơ tay em bơ à cọ em bơ phút của họ em bơ bao pra cặp sầm lạp lôi plon rụng lộp chi chuôn pra em bơ hăng xa đạch ca ếp xên xên chỉ ca thơ bạp khmai cái ta khmai thơ bạp khmai nó cứ khmai mình bàn sóc khmai mình bàn rê chìm ra mình bàn rồng rương tề đối với miền tây khăm ai thợ bón chui khăm ai khôn anh cà pê khăm ai khôn anh ồ sờ lan như rập an khăm ai khné anh sa mực kí khné chui khné tới địa bàn sóc bàn rồi chìm rán bàn rồng rương chỉ rán bộ bộ chẳng o con na nhận nhau mà thằng này cứ bày thân nụ nè chồ chật chồ đờ pì bơn mà phay mùi ra chỉ rán bộ chẳng cọt sờ la giờ nó cứ trời ta co sang rối nòng chấm pì bơn mà phay nè cứ trời đặt thuê rồi hay co sang tiếc có trời đặt thuê rồi hay plei khăm ai chui khăm ai dướng có trời đặt thuê rồi nông năm pi buồn mà pay này đài tôi hay đo mà pay pi buồn mà pay mũi ở nơi dương chập đầm thuê ai tết ao tại chiêm pơ là ó ao tại chiêm pơ miền bờ giáo giờ che đặt thuê tơi tôi bày chỉ tọ tách tách ao tại trời không ao tại thuê khó nè ở trời cứ tọ tách tách với bàn chia bởi giàu tại bởi thơ khó cứ tụ bày tọ tách tách ai ta khó dư khó căn là chi ra tới ở nâng với thịa nó ruộng thịa bài đàm hết máu bí dương thơ khó hay mình chê cài khluôn thơ khó hay mình đâm cầm hò nữa đối chân là niệm để thơ ẩm bơ bạp thơ bạp kế là môn chọc thơ bạp kế tơ đâm khluôn khó tới nè đà rụng lộp sật mà nốt bằng chọc ca rụng lộp sật mà nốt bằng chọc ca bà ông bơ hăng xa bà xinh xinh tờ ná
chết chỗ chân nằm thầm mây hai cứ bị bốn mà phải mối rộng lốn tay khai thân nụ này tiết tế chỉ đàn bốn bộ chân ô con nó nhớ mà ô ba sạc hẹn hơi khánh để bàn bò rạch chạy thay vì cá buồn rồi đó lá chui khó mùi ở thầm mạp hiệp tớ lần tật luôn văn để căn camera thót bọn tiền xe xế nhảy nâng hà sập đồ lá chuối bọn cho đồn mùi ở thầm mạp và cá cứ bọn bong phạt rồi còn tật phạt bộ chẳng là dụ văn nạ sọ khá bởi lê bởi đệ phía nạ cán miền đò mà chạc tiên bởi thiên bốn khám ai chùi khám ai xóm bàn sóc chẳng rán chỉ hô hái to riêng tớ xóm ạ nà mốt tình nì bộ chẳng xóm nhận nhóm tầng ọc nế tê xa ná tật tập hiếp sẽ cầm một hiếp đồng nào cả cò sàng tiếc khám ai chùi bong vành bong bạc cao đặt má nơi phùm phanết không chỉ cánh sọc chỉ cánh khát xìm riếp nâng sạc cam phiếp đòi chùm nối chui bong chứ đồn mùi đặt má cứ bong phát hay nâng tật vắn chứ mùi đặt má đối tỏ tẩy bổ sung ác nằm ốt tình đi ទីបីភ្នូទីបិណ្ឌ20នេះជាទស្សនវិជ្ជាប្រចាំអាធិបតីនៅដំណើរការកសាងផ្ទះថ្មីទី2ដែលស្ថិតនៅភូមិភ្នៀតឃុំជីក្រែងស្រុកជីក្រែងខេត្តសំរាបឥឡូវជាងកំពុងតែរៀបចំវៃក្តារដើម្បីធ្វើការចាក់ដើរថ្ងៃស្អែកយើងអាចចាក់បានហើយចាក់ដើរ Thank you.
ăn cát đấy. ទៅទៀតនៅផ្នែកខាងលើផ្ទះចឹងខាងលើផ្ទះនេះយើងជិតរួចរាល់ហើយគឺយើងនៅសល់តែដាក់កញ្ចក់យើងនៅតែតាំងស៊ុមដែកហើយយើងដាក់កញ្ចក់ ទៅទៅទៀតវិផានឥឡូវទឹកបានស្រកអស់ហើយទឹកដាំតឡូងនេះដាំតឡូងស្វាបែបតាមមិនលុយអត់ទៅអានេះដាំស្រង់ដើម Này, đam đam tới là ban hộp. Còn ban lụa của ban hộp đây. Mọi tật tự làng mẫu ban này. Ấy, tớ lông cái kế mỉa. Lông chpia. Lông ngày nay phong đại chúng bạn ban bơm nem dọc nơi chấm nuôi mực sốt thừa, khmai chui khmai, mực chun đòn miệt phạt chấm nuôn $50, chấm nuôi mực sốt thừa này bé ban một pì ông bà sĩ ca hên huy khen,
អមបាសកាហេងវិខេងរស់នៅប្រជុំវត្តធិងឆែតប្រទេសអាល្លឺម៉ង់បានផ្ញើថវិកាចំនួន50ដុល្លារជូនដល់មិត្តភ័ក្តិហើយក៏ផ្ញើបួនរយហាសិបដុល្លារជូនដល់ខ្ញុំបាទដែលជាអ្នកកាន់កាមេរ៉ាដើម្បីធ្វើការបោះដោះបំណុលលីដាដោះបំណុលអង្គការដែលខ្ញុំបានជំពាក់កន្លងមកនេះ ហើយក៏សូមសុទ្ធពរជ័យសិរីសួស្តីកើតមានដល់អមបាសកាហេងហួយខេងសូមឲ្យអមជួបតែសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនមានអាយុវែងសូមឲ្យហេងហេងដូចឈ្មោះណាអមនេះមានមកភ័យម៉ឺនហើយដូចនេះគឺអង្គការមិនមែនអង្គការទេមិនអង្គការទេដូចនេះគឺហួយខេង កិត្តិឈ្មោះហេងហួយខេងរស់នៅប្រទេសអាល្លឺម៉ង់ហួយខេងដែលបាននៅទូតប្រទេសអាល្លឺម៉ង់ដូច្នេះគឺឧបត្ថម្ភតាបការចំនួនខ្ញុំគឺវាមក20ម៉ឺនគឺ50ដុល្លារដូច្នេះក៏ខ្ញុំសូមឲ្យពួកអ្នកទាំងអស់គ្នាបានធ្វើការទូតនៅប្រទេសអាល្លឺម៉ង់នេះក៏បានសុខសប្បាយរុងរឿងចាប់ពីថ្ងៃនេះតទៅទៀតណាសូមចុះឲ្យបងអូន Này hãy tức lịch nè. Sao này chạy đây tới 5 tới 5 bàn tới mẹ. Chạy đây chạy ấy pinh tới 5 tới 5, 5 ấy.